Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini nan na otro programa, otro Union Sibernetiko Real. Nos ta bai papia awe di un proseso ku ta tuma lugá serka nos tur. Esaki ta ora nos ta birando grandi. Esaki biramentu grandi ta un dimenshon di naturalesa, anto un kos ku nos por slow e proseso si. Si nos bai papia di kualke ora asina, ku nos rosea, bon alimentashon, konekshon ku naturalesa, etc. Nos ta slow e proseso di biehes. Ku ta un desaroyo ku ta tuma lugá komo un proseso, ya nos mira tambe den fase, por ehèmpel, selebre tambe den fase di kada 7 aña, pero e kurpa nos mira ku tiki tiki, nos ta ripará na nos kara, na nos kutis, na nos man, na nos uña, diferente hende ta pasa e proseso na diferente manera, dependiendo di sistema hormonal, ku kos ku nos bai papia di na aki, pero mayoria di nos ta aseptá, no ta aseptá den su totalidat, no, hopi hende no ta aseptá den su totalidat, pues ta bin ku sierto bisa kos ku nos tin ku ahustá, pero hopi bia ku nos no ta ahustá, ta p'esei tin otronan ku ta rekonosé ku ora bo ta bira grandi, hopi hende konvensí di esaki, no, esaki ta un kos sigur ku nos ke kambia mentalidat. Paso hopi hende ta rekonosé ku bo mester tin krekeche. Hopi hende grandi ta bisa nos, nan mester tin krekeche ku pa ta bira grandi. No, dependé kon nos a kuida kurpa. Pasobra nos bisa mester bira bieu ku style. Kiko men bira bieu ku style? Sin doló, slow e proseso, bo ta mas móbil, ke men nos ta move mas mihó, nos tin mas vitalidat, e mente ta mas skèrpi, e físiko ta mas fit. Ke men di hopi bia e sistema kompleto di kurpa ta mas salú, anto nos ta biba mas salú, biba mas largu. Esei nos ta trata ori pa nos bai bisa nos ta bira bieu ku style. Ke men hopi hopi importante. So ki tin ta pensa ku biramentu grandi ku ta mas normal, ku mester tin hasta sufrimentu, paso un proseso ku bo tin ku pasa den. Hopi bia algun di kos aki ku nos a tende, ku nos ke kompartí ta, por ehèmpel, e aseptashon di antisipashon di behes, ku ta inkluí tur sorto di kos, por ehèmpel, ku bo mester kuminsá usa ku garoti, ku bo mester kana doblá, ki mas nos yega tende. En todo kaso, nan di nos bisa pidi pasobra tin otro hendenan den otro paisnan ku ta di otro tipo di kultura. Kere mi, un hende di 60, 70, 80 aña por sinta abou lanta ta mas fit. Pasobra tin kosnan ku nos tin ku hasi ku e kurpa aki, por ehèmpel, stretch, keda move, keda den moveshon, si e kurpa ta frusa, ke men di hopi hende ta aseptashon di e behes prematuro ei. Ata otro palabra, esaki ta un palabra hulandes, nan ta bisa ouderdom, ke men ku nos mester tin tur tipo di malesa ku kondishonnan antisipá, suku, sirkulashon, keho di stoma. Kere mi, nos tin 20 i piko aña, kasi un kuart siglo riba tereno di salú, kere mi, nos no ta pro e parti di ouderdom ei, pasobra hopi bia tin kosnan ku nos no ta hasi, anto esei ta hiba ku e sistema di mekanismo di kurpa, su naturalesa ta si nos no hasi esaki, e ta hasi esaya. Anto nos ta nos ke parti di ouderdom ei. Hopi hende ta un kos tambe ku hopi hende ta haña den dje nan ta biba haña nan ta bebe biba dependiente. Dikon? Pasobra un dje kosnan ku nos tin ku hasi ta stretch e kurpa aki nan. Lanta mainta 5 minüt, 10 minüt, stretch e kurpa. Hopi hende su voet, nan nos puede, laga nos bai purba kué di djabou bai ariba. Ora hopi hende den nan voet ta bira stijf. Dikon? Pasobra nos voet nos tin ku rèk riba nos tenchi pa kue fruta na palu, pa sak den tera. Hopi bia nos tin ku usa nos tenchi, pero nos ta usa sapatu. Sapatu ta tene wesu demasiado règt pa demasiado tempu riba un vloer règt. Por sierto, kanando riba vloer règt tambe ta stroba nos train nos órgano di balansa ku ta trae nos orea den nos kabes ei. Anto hopi hende ta pensá nan ta haña miedu di kai. Ta pensá nos mester para riba un pia, hasi kosnan di balans, pasobra esei tambe ta un mekanismo. Di e kurpa ku nos mester train. E hopi hende ta haña e lomba ta bira boog paso e buikspiernan ta slap. Anto esei ta pone ku nos lomba ta bai boog. Nos mester move mas tantu, maske ta e tiki ku nos por. Ora e kurpa ta bon, probecha move, train e kurpa. Práktikanan di rosea, esaki ta sumamente importante pa nos diafragma. Shonnan, nos ta bai kambia direkshon di e programa, pero ora e diafragma tin ke ber ta p'esei hopi hende grandi ta kuminsá nan ta oido ta bai atras. E tin ke ber ku nos rosea. Hopi hende ta kuminsá hinka katuna den orea ku kosnan ei. E orea no ta bai bon. En todo kaso, sirkulashon mester ta optimal. Esaki nos ta mira pianan ku ta kuminsá hincha etcetera. Henter e e bida dependiente ta di falta di keda sin hasi kos, shonnan. Kere mi, nos tin e sekuensia di biehes aki bon studiá, bon analisá. Hopi hende ta nan tambe ta kuminsá atendé ku tur sorte doló, anto kier sa ku nan ta normal. Hendenan ta bisa nos, Hòm, bo krea ku e kurpa aki ta bieu, e ora bo ta bira bieu kere ke che. No, fout, ful fout. Nos no ta kere den esei, ke men di, so nos ta mira otro hendenan tambe ku si ta move hopi, nan ta tene nan kurpa mas fit, pasobra si nos no move kurpa ke ta frusa. Asta tin hendenan ku tin ku operá algun bes, ya tin poko operashon fantasma tambe, nos ta bisa e operashonnan tin bia asta innesesario, pasobra tin hopi kosnan ku nos por hasi tambe tin ora pa yuda e kurpa aki, ke men ta importa, no ta nesesario pa bai pasa tin bia pa Den tantu operashon dispo se kurpa ta bieu. Hopi bia p'e parti di proseso di sufrimentu ku nos a menshoná tambe, trauma, rekuerdonan, preokupashon, pensa hopi, shonnan ta kosnan ku ta pasa hende grandi. Dikon? Dos motibu. Hopi bia ora ku nos ta den proseso di premenopousia ku menopousia ku postmenopousia, Kambionan hormonal di kosnan ku nos por a suprimí, remplasá òf posponé, nan ta kuminsá bin ariba. Hopi bia tambe un hende grandi tin mas tempu p'e sinta ketu pasobra su bida no tin tantu kos mas den dje trabou i ocho dies ora, mucha chikitu. Hopi bia hende grandinan tin mas espasio, anto nan mente ta kuminsá tormentá nan. Nan ta kuminsá pensa hopi, nan ta preokupá ku tur kos di yu, ku di nietu, ku tur eseinan. Hopi rekuerdonan ta kuminsá bin ariba, anto algun di nan ta traumátiko. No nesesariamente nos mester pasa e proseso eshonan. Ke mester ta, nos ta bai papia di esaki mas den e programa Sensia Spiritual Real, pa nos mira kon nos ta trata e mente aki, pen tin ku duna nos tantu sufrimentu, kon nos ta yuda e mente ku rosea eshonan. Kon masha simpel. Ke men di hopi hende tambe ta, ban bisa, fayesé, muri malu na kama, ta pasa den proseso di na kama, anto ya, asina e bida ta bai, no? Ke men di asina e e bida ta sali for di e kurpa, paso e hende ta malu na kama, no nesesariamente eshonan. Kere mi, nos ta mira hende ta dal abou un kaminda por ta den un kunuku, Se ta traha den kunuku fásil pasobra e kurpa bira bieu e bida sali fe den dje. No, hopi bia nos ta mira hendenan ku ta malu, hendenan ku nan nos ta aseptá ku ta asina e tin ku bai. Kere mishonnan, tin hopi kambio, hopi kosnan ku nos por hasi, pasobra parti di salú riba su mes ta un eksperiensia. Esei nos tin dos video tambe ku nos ta trata e parti di kultura di salú, nos por wak e videonan, un ku dos, ku nos ta papia di kon salú ta un eksperiensia. Anto hopi no ta cuida ora nos ta bon. Hopi bia nos tin asina tantu koe haci. Shona no ta bale la pena pa nos tin tantu koe haci. Anto nos no ta dedica tempu n'e curpa pasobra ora bon t'e curpa tin cu tin cu dedica pa tur e otro cosnan cu nos ta haci aki. So nos por biba bida di dos manera so. Sea nos ta bib'é consciente of nos ta bib'é inconciente. Nos por bai ke kurpa ki manera nos ta bisa tur bia. Nos ta bai biaha, nos ta bai banda abou, nos ta bai banda riba, nos ta bai tur kaminda ke kurpa aki, pero e naturalesa dje kurpa, lokual ku ta trata e sèlnan, e mekanismo, su funshon, e ta zona kruel, pero kere mi e kurpa aki su naturalesa e ta bai stret su graf. Ta nos tin ku yud'é slow e proseso, anto si nos wak bon, nos ta bisa konsiente, inkonsiente, esaki nos ke men ku kada problema Tin solushon. Pero ora nos ke sufri ta kada solushon tin un problema. Ke men di einan nos ta wak nos por kambia sekuensia di bida i ora nos kambia sekuensia di bida nos por bisa ku Pasamenti malu ku krekeche manera nan ta bisa, hasi bida kòrtiku, ta na òrdu di dia. Paso nos tin kosnan ku nos ta hasi, no neglishashonan. Keremi, nos tin hopi aña ta mira hopi kos, nos tin a duna terapia, nos ta mira kon tin hendenan ku ta stoi kore outo, paso nan no por wak patras bon, e garganta no tin maki bira stijf. E garganta tin ku sigui move. Dikon e no a move? Pasobra nan no a stretch e. No ta pega e wesonan ta pega. Ta nos ta keda hopi kos nos no ta hasi ku e kurpa kishonan. Esaki tambe ta otro aporte mi ta spera ke toka prinsipalmente hobennan. Enton si nos tin grandinan ku ainda nos por yuda nan, dediká tempu na e hende grandinan shonan, tira un bala ku nan, move ku nan, laga nan move nan skarnir. Nan a move nan brasa, hasta hende ku ta den ròlstul por move nan brasa, nan kurason ta kuminsá bati, ku sirkulashon ta yega na nan selebre. Ke men di e ta p'esei e kurason ta na un tersera parti pa ora nos move e pòmp kurason manda na e selebre, hopi importante pa oksígeno ku sanger fresku, nutriente yega na nos selebre. Shonnan kòrda riba nos página, manera su bisa semper, suskribí pa bo keda haña Follow e pagina Greg Martes pa bo keda haña bo videonan, to tambe pa nos suscribi riba e pagina di YouTube pa asina videonan sali anto nos tin nos informacionnan cu nos por aplica ya asina ke ta bira nos experiencia. Shishonan esaki ta loke cu nos ta ta tin p'e parti di Kon e parti di kon nos kurpa por bira bieu, ya nos ta apliká e kosnan ku nos ta bai slow e proseso i te próksimo Union Sibernétiko Real.